Lakha 24 Deopani constituency angkang Deopani tovar chekok along kedo Gulab Chandra Bharali achor Monimala Bharali arta ningkan 40 kepangji akeso kacholonglok ajok keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehoi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen local MAC along keso kachelang-iji aphan kerap kachohang. Monimala Bharali alangli kedamtang 2000 aningkan penan do pen pinso osomar Anupam Bharali pen Ankur Bharali banghini dodet pen keso cholongloklo. Laso pen keso kachepameji aphan masap masup kachobirti atangka hidi alongle hormu haihui chojorsi along along keso chepaklangdamlo. Lapu-an keso peklangdet pen aphi anta keso kemeji abang angthek masap ta chelongledet ajok nonke keso kachepaklangji aphan anta kadure mate tangka anta kavedet ajok remdet asonlo. Lasi nonke keso kachelangji aphan un-edetlo ajok hem alongsi padoveretlo. Monit kereng ak ajok lapuson kelangding abangke ning cherengno dak pusi apenan Gulab Bharali pen chethan. Lasi ajat non seta la batai isi an puthot keso kachelangji aphan mathalo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe kiding Bokajan MLA, Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen Deopani MAC Sraban Telenga atum aphan choningri padikrimlo. Ke-un an pen keso kachelangji aphan nangrapduntha pusi choningri pedo. এই মানসিক ৰোগত আজি 20 বছৰ ধৰি আক্ৰান্ত হৈ আছে। তাৰ কাৰণে মই বিধানসভাৰ মহোদয়লৈ আৰু RCC এৰিয়াৰ স্থানীয় MDCলৈ আমি কাতৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে কিবা এটা সহায় সহযোগ কৰিব বুলি। তাইৰ নাম কি আছে? মণিমালা ভৰালী। তাই কিমান বছৰ ধৰি আক্ৰান্ত হৈ আছে মানসিক ৰোগত? 20 বছৰ ধৰি আক্ৰান্ত হৈ আছে। 20 বছৰ ধৰি। আপুনি আগতে ক'ৰবাত চিকিৎসা কৰাইছিলে? তেজপুৰত কৰাইছিলোঁ। আৰু বৰ্তমান সময়ত কিবা চিকিৎসা? বৰ্তমান সময়ত এনেই দৰৱ পাতি আনি খুৱাইছোঁ, ইমান হেৰি হোৱা নাই। দৰৱ পাতি মানে আপুনি ক'ৰ পৰা আনি খুৱাইছে? তেজপুৰৰ পৰা। Lapen komane ning keme pen kerapdunji aphan ning kehang abang aling la screen along kepaklangpon Bank of Baroda account number 2165810000185 along kahumriji aphan kachoningripon. প্ৰায় 22 বছৰমান হ'ল। তেতিয়া দুটা ল'ৰা হোৱালৈকেতো ভালেই আছিলে। তেতিয়া ল'ৰা সৰুটো 6 মাহ, 7 মাহ হোৱাৰ পিছত তেওঁৰ বেমাৰটো ধৰিছে আৰু মাজতে একবাৰ তেজপুৰ লৈ ভাল কৰিছিলে। ভাল কৰাৰ পিছতো এতিয়া প্ৰায় 18 বছৰমান হ'ল তাই সেই ৰোগত আক্ৰান্ত হৈ আছে, মানসিক ৰোগত। কিন্তু আৰু তেওঁলোকৰ আৰ্থিক কম যে, সেইকাৰণে ল'বলৈ পৰা নাই আৰু। হয়, আপোনালোকে তেনেকে তেওঁ হেৰিও কৰা নাই, খোজাও নাই। আমি আৰু তেওঁ চলি থকা দেখি আছোঁ, আমিও আগযাচি যোৱা নাই আৰু এওঁ এনেকা আমাৰ লগতে ইমান সহায়টো বিচৰা নাই বাৰু। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.